Bayap khoroknwi mare malai wala laithani o thwi laliring bokhorok phatiwi nukao kwlaijak Sukarani Debbarma. Thwi laliring nokni nukao kwlaijak nukha Sukarani Debbarmano. Thangnai tal char swkang Salima Santipara amchaio nok bara tongo. Kwrwngsa hotel no samung khlaio. Hotel ni mung Satmukhiya Hotel. Arono khoroknwino samung tangwi horni dam 4 tamani jorao nogo kiphilwi sokpaijak. Borok khoroknwino saka nokphang. Phiyaba swrapsani yagulono bokhorok thwi laliling, bokhorok phatijak nokni nukao kwlaijak mankha Sukarani Debbarmano. Saka nokphang. Yagulo koktwma hojakha Salima PS no. Patima thaio phai sobaikha Salima PS. Logi logino Salima PS phaiwi bunai toknai thwi laliling khainai Rupa Debbarmano Salima thanao twlangwi thangkha. Sukarani Debbarma bokhorok umswk khe phatikha, umswk khe thwi phaikha, bono logi logino GB sakham nogo refer khlai rwjakha. Sukarani Debbarmani sak belai kheno chut kwlaijak, belai kheno serious. Bunai Rupa Debbarmani nok Mandai amchaio. Bo tabuk tongwi tongo boni kochomini Satmukhiya hotel o samung khlaio. Sak derajak Sukarani Debbarmani nok hwnkhe Ambasa, tabuk tongo boni kochomni o, bo bo haino Satmukhiya hotel no samung khlaio. Tamni bagwi bulaikha, tamni bagwi thwi laliling khlaiwi Sukarani Debbarmano buna kwlaikha Rupa Debbarma, khwnai di bini khuktwino. Abono bumani? Rupano. Tamni bagwi? Bono tamni bagwi bono amtwi bimani kam khaiba. Rupa tam khai? Bo mana no komol kangnwi kangtham, komol no no hoya, tuma bisa no hoya. Sudung kakai ekta rigi. Komol ni bagwi da norok walai? Hwnkhe Rupano tam bai bukha nang? Hwnkhe bono man bini Rupano tam bai bukha? Yak bai. Hwnkhe bokhorok da phati kha na tamo? Yak bai bu. Hwnkhe borok bini chala bono ni si tuyo, bono bono bukha. Ako. Jesa phano wng thung tamo bukha nang, yak bai da bu? Bokhorok da phati na tamo? Yak bai. Bokhorok phati kha? Bokhorok phati kha. Tabuk GB sakham nogo tabo? Ang sini ekam. Para boro Rupani? Mandai. Mandai o? Rupa tam khai oro? Hotel o Satmukhiya samung khaio. Satmukhiya o samung khaio. Mandai bo jagani? Mandai, abo nang thungya. Nini mung khai? Ang mung khai Sukorani Debbarma. Sukorani Debbarma, para boro? Ambasa, Kamalpur, Sandi Bazar. Bisi bwswk wngkha bo bai sinilaimani? 2 bosor. 2 bosor. Ek logi tonglai na norok? Norok khe kuno Abo ek bosor ek logi tongya, mane bo bai ang arada ba tongo ta, mane bini room bo 2500, ani room bo 2500. Hwnkhe tang Hwnkhe norok ek logi ta chuwak nwnglai tini? Ek logi no nwnglai kha? Norok bo kaijak wngkha. Oh, nwng Aboni saka bo kaijak wngkha. Oh, phek phek khe rwlai kha ta? Abo saka bo kaijak wngkha. Oh. Mane ani bahut, mane এভাবে ড্রিঙ্কস অবস্থা তোমার বোনরে কেন মারছো? ভাই, আমি বাংলা ভাষা সব পারি না ভাই। তোমার বাড়ি আমবাসা? আমি, হ। কোন জায়গায়? আমবাসা শান্তি বাজার। শান্তি বাজার। ছিল। ঘটনাটা আমরা কইতে পারি না, আমরা আমার দিদি ফোন করছিল, বাড়ির মধ্যে এমন চিল্লাচিল্লি হইতেছে, আইয়া দেখি মহিলাটা ওইখানে চিপাতে পড়ে রয়েছে, রক্ত মাখা। আর যে মহিলা মেয়েটা মারছে, ওই মেয়েটা এখানে বসে ছিল, বসে ছিল। কে মারছে? ও দিয়া দেববর্মা নাকি? দিয়া দেববর্মা, বাড়ি কোথায় ওনার? বললো তো আমবাসা। আমবাসা। যে এখানে ভাড়াটিয়া থাকে, তাইনি কি করে এখানে? এখানে তারা হোটেলে কাজ করে। হোটেলে? হ্যাঁ। কোন হোটেলে? ওই যে কি জানি কয় এটাকে, সাতমুখী হোটেলে। ও, সাতমুখী। তাইনি এই হোটেলে কাজ করে না? দুজনই কাজ করে, দুজন একসাথেই আইছে বাড়িতে। দুজন এক লগে থাকে? এক লগে থাকে না, দুই রুমে দুজন থাকে, কিন্তু ডিউটি করে এক লগে আইছে। ও, কতদিন হয়েছে এখানে ভাড়া? তারা তো 8 মাস 9 মাস ধরে আছে এখানে। 8 মাস, 9 মাস। এই জায়গাটার নাম কি? এই জায়গাটার নাম হচ্ছে শান্তিপাড়া, কচুবনি। PS বুঝছো না? আপনার নাম? আমার নাম জুটন দাস। জুটন দাস।